Assalamu alaikum, Lagi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alors, tõnd wakat tɩ tao yem yĩnga t'a tɩ soab yãmb tõe n vẽnega meng. Ya sɩda, alhamdulillah, zeelem be be d beere sẽn tara sokr me d tõe d mi wa tɩ ka d tõe n wilg. Mam yʋʋra Lagi Ismaila, yʋʋra Ismaila, d boonda Lagi Ismaila. Yaa sɩda, mam da yaa bi-kɩdga la mam kẽnga n tʋg n zĩnd mak pida a 2000 a de la mam piʋʋg n waga n tʋg zĩnd yãme a 2002 lebg 2013. M zĩnda mak yʋʋm 13 mi lebg n ye wa n bayida 2013. La yaa bõe sabab n tall yãmb wa tɩ tao kaana? Yaa sɩda, yaa wẽnda la bayida, wẽnda la nin-buiida, parce que ãdem-biiga sã n be zamaan zĩngã, fo tarame, fo pa tara, ãdem-biiga fo bayida la baasd, la b sã n yaa vɩɩm noog la no. Tõnd zĩnda maka, vɩɩm noog bɩ be la ãdem-biiga yaa f bayida. Tõnd ka waangã yaa wẽnda la bayid kõmbã la société ning sẽn yasa neba na naag taaba sababo n bool tõndo tõnd waka raison men ka tõnd nengde ya zaame solle raaga la b sababo n tolg ned tɩ ta tõndo. Tõnd groupa solle commune Tibo, tõnd sɩd na n naag taaba n na n wa pẽg wẽnda la d pẽg nin-buiidã fãa ne société ning sẽn ya sababo tɩ tõnd na n wa bãng taaba n vẽneg taaba tɩ taoka wa lorem province wẽnna rɛɛme. La yãmb mengã zĩig yɛ? Bon, mam menga sã yɩɩda mam zĩig Mali yɔrɔ la mam zĩiga, la mam vɩɩmã sẽn wa fãa mam maana Dedougou, la mam menga yãadmã ne mam yapa fãa roga Wɩɩ secteur 4, commence zak la tõnd. Alors, tõnd wã n zĩ tɩ maan cérémonie wã, tõnd ra wʋmda fulla pʋga nebã yetɩ yãmb n yika nebã yem tɩ aya le tueur de terroriste, yãmb pʋda terroriste rãmbã. Est ce que yãmb tɩ n lebg wa yaa sabab bʋgo wã n kɩ tɩ yãmb paam nasaada sẽn boond tɩ grade kãngã? Aywa, yaa sɩda, yaa wẽnd la bayirã yĩnga barkɛ. Yaa sɩda, mam sẽn yɩ mak n wa, mam lebgame n wa ta n zĩnd yirã kiuugã tãabo leb n tare tãmsã roogã tɩ kẽ la Ginɛ kiuugã tãag pa zakd zĩnd ye. Ãdem-biiga fo bayirã la sõma dẽn kɩ tɩ mam lebg n wa bayirã n wa ra masĩnã n ba ne lansas fabrication lebg n kẽ jardin tʋʋma rẽ pʋgẽ la ba n gilgd puraasa n naagd nin-kẽemb la pʋgẽ yãmsɛ ne kʋra wĩiri n pãbd n kẽesd misã pʋgẽ tɩ b maand wa zu wa na pɩʋʋda tõnd tẽngã la pa kẽ tẽngã ye n na maan kiuugã yiibu la bilfu rẽ pʋgẽ la wa n gõdg n kẽ tõnd tẽngã sẽn zem samedi daara yiibã pĩnda. Mam pa pʋʋd fajiri tẽngã pʋgẽ, mam yaa m jardin wã. Rẽ pʋgẽ la b lebg n wa ta n naag tẽngã fãa n yet tɩ b maan wa zu tɩ b kẽ misã wã tɩ bã maan wa zu. Mam sɩd zĩnd jardin wã, mam lebg n wa, mam lebg n wa m ta n mikame tɩ b wa zuã saame tɩ b démarre n tam arrête sok waang bila tɩ b yãk n togs bãmb wa zu maan la me pa wa zu y wa munafɛgl maan sã wa zu misã wã sẽn yasa misã wã data yɩɩda tõndo, parce que tõnd rog n mika rẽnda. Fo sãn dog mik, yãmb fãa yasa ba ye yɩɩda mam ka be, yãmb fãa ya compliqué. Sã n dog mik bũmb ra yeta soab ya kɩ misã be lame, wẽn-tũudum do tɩ bɛb lame. Yãmb sã n yetɩ b basrɩ la b bao zẽnga yaa pʋ-yagda la mam na n bõos yãmba a tɛka yɩ rũndã wã dẽ pa rat n yãag gũud ye, d pa tõe tɩ y ra wa ye la y sã n wa wẽnd sã n sakɛ soa tõnd pa soa bãmb pa. Wẽnnaam ne tõogã b pa lebg n wa maan wa zu tõnd tẽnga ye, la b lebg n wa yame la tõnd me maana sẽn data tõnd minimã ya woto. B sẽn seg yãmba b ra sõra ra yaa wãna? Bon, sõora sã yaa ne monteur menga ya monteur pistã la a yopoe, monteur pistã la a yopoe yã monteur a yembre n dɩk nebã tãabo sẽn kenda fãa yaa deede. La yãmb n sega yãmb yemb tãabo n seg neb ka tɛk wotone wã, yãmb tɩ ka dalil bʋg na n segb tɩ bon tõnd nebã sã yaool wʋm tɩ b yetɩ b be ka n wẽedẽ fo me ka bao na n yẽnd wo bor na n yãbs la woto tɩ yãase. Yãmb tɩ ka dalil bʋg tõog yãa nin-wẽns bãmba na n tog tɩ ra le wa kaane? Bon, yaa sɩda, sã yaa ne bũmb ning tõnd sẽn tikre wã yaa wẽnda. La pa y rĩngã parce que b zoe ninga pʋgã yãng yembre filli b wẽ pãbã pʋgã yãngã ne filli pʋgã yãngã me tõnd me n dog yik tɛgd pa yã ned sẽn pã pʋgã yãng kãngã. Donc yã to sa wa pãbd tɩ tõnd yaɩsde pa noom tõnde tõnd me yet tɩ sã n yaa ne woto wã n yaasbã yaa kom kɩdse ya bugrã d yĩnka sã ya nusi mi n ba tɩ wẽn sã sakɛ sãndusi y paamda la ya bugraadã rɩ wakat tõnd ka pa d bugraadã ya wẽnd la pʋgã yã sẽn ne nin-kẽembã nang yĩnga la tõnd be tõnd saka kũumã n zo n yãnde di pa rat n yaa tɩ b namsd bãmba taab tɩ tõnd gad la pa dalil la tõnd tar ye rẽ wakat tõnd pa tar dalil baa yembre, pa tar dalil baa yembre ya wẽnd la pa y reng la tɩ pa pa dalil. La masã wã me yãmb tẽedame tɩ dalil ka be quand même bũmb be be n sõgd yãmb tɩ tʋʋmdã be tall pãng wa. Ya sɩda sã ne zĩ-kãngã ãdem biiga pa pagã bara wa ned fãa rẽ yĩn rogd yelle rogd la taoore tɩ n pʋgda sã n waoog fo ma n waoog fo ba n leb n waoog nin-kẽemã n waoog pʋg yãanga tɩ n pa be n yɩɩd rẽnde wẽnna reeg wẽnna reega zagla wẽnna yao a tok ka be yã la taoore tɩ n pʋgda a rĩnga barka bayiira nin-kẽemb ne pʋg yãam zɛ zɩlem sõngã yĩnga zagla wẽnna yiisb zagla wẽnna lill fo tɩ n ka be n yɩɩd rẽnde rĩnga mam tar saglg ne tõnd zɛ-rẽnsã pʋgẽ ned fãa modg yaa fo ba n be be ra paoogã ye fo maan be be ra paoogã ye bãmb sã n ka be tɩ ya wa yao maa kẽema ou bien fo kẽem nambã pʋgẽ sẽn respectda fo n be baa pa respect fo respecte tɩ yẽ n lebg fo ba ne fõma waoogr sẽn be zĩig ninga valeur be be rãmbe. Tõnd sẽn gesa yãmb buudã ne kɔr-weera taab tõnd be wã pa yembre yãmb zãra soaba yaa kalash, bon, yaa ancienne kalash ka wẽn wala buurã moaaga ye yaa m tʋsa wa bʋg wa paam buudã bala tõnd buudã wã wa zãada yaa yel-gãnda rãmb rẽnda tɩ yãmb wa paam yõ n zãad wotone yãmb discours wã yaa yãmb yeelame tɩ yãmb paama, si je me trompe pas, hein, buudã pisi be, c'est ça? La zak. Voilà, zak n deega. Est ce que yãmb tɩ n leb wa yel bãmb zugu? Ya sɩda d tara rẽnda me kasete d tõnd leb wa rɩ zugu ya sɩda tõnd wa na n sɩnga tõnd yaa lansas fabrication baykallẽ la rẽnda pʋgẽ ãn sẽn be be yaa discours biscuit piiga tɩ pa ne yã ye tõnd na n deng paam première rẽnda yaa b sõre parce que b tara soa n tũudi so-kãensã la tõnd kal ya n paam rẽnda rẽnda loogr poore tõnd leb n yet talla rẽnda yasa n paas ne lansaas namba la d raool tẽngã kõmba n leb yet tɩ bɩ d soa yasa n leb ye paam modɛl kãensã wakat la ada pa be b nugu tõnd leb n ye paama te kãens yasa n lebg n yet tõog n tɩ bɩ d soa yasa so-kãensã be d zugu la tõnd lebg ye paam bãmba yasa tõnd n paam buuda ninsã d t'a ya yoogo t'a kãndaare yoobã bãmba b yiib n ya buud yembre tõnd kelle wilg bayirã fãa la d rɩk tõnd tẽngã bugraadã sõra d miime wẽnnaam sã n gãneg zamaana bãane bugraad pa tõnd ye tõnd ra rata ka zoe sagbg ne taoog zẽedo la põnda zẽedo wã la tõnd ra rata ya rɩ n ka be rɩ la b sãam yã la tõnd sẽn nog wãndgã wẽnd sã n maan tɩ zamaana gãnd bãan yasa naamã sã n wa tõnd mi d bugraadã sõra b sã n tar tik nin-kẽemba tõnd wilgd d bugraadã la d leb n yeb kẽre tʋʋm kodge la wãndgã pa tõnd tʋʋm ye tõnd pa git soaya d pa mia baa yembre tõnd na n leb n raoola Burkina ne Mali kom-bãanegã gad taab nusi gad taab nusi d sã n gad taab nusi tɩ naamã na n pʋg naamã bãmba wẽnd sã n sakɛ baa naamã pa kõda d paamdame. Yãmb yeelame masã tɩ zabra ka buud zabre ka tik tɩ yaa moos ne buudã taab zabre ya bõe n gom woto wã? Bon, sã ya ne zĩ-kãngã tõnd tara rɩme kasete parce que tʋʋmdã pʋgẽ tõnd tõe n tɩ yek zĩis pɛdga ou bien bãmb bʋʋg tõnd tõnd wẽ sã n tʋgenda fãa yaa miidu la pa fãa mi sẽn yĩngre tõnd mi yõka vis-à-vis la a gomda wa bãmba gurubã pʋgẽ sĩn-miig n deegd n taasd tõndo gomda pa sĩn-miige bɩ bãng tɩ tõnd neb me tõnd ninsabd n leb n yebɛ a pʋgẽ la b sẽn yet tɩ sĩn-miisã sã ya neb gurubã pʋgẽ waoognema ne tʋʋm beerã la pala wẽnga yaa sĩn-miisã n be taoore ba tõnd zamaana fãa ka dɩka Mali n tɩ kẽ Burkina tɩ kẽ Nigɛrɛ ne wẽnsã n tar na n siga soaba pa sig ne zabrge yaa sĩn-miis zug la b sigda yaool n paam tẽngã n tʋm b sẽn data yaa wã la b nebã pɛdb n dɩk ket yaa buud zabra. La b pa buud zabre. Silmiis pɛd n be be tɩ b pa tõeme n lebg ninsabelsga ye, b pa tara tɩɩm ye, b ka bɩ a pʋgẽ ye. La yẽgrã sẽn yik bãmba nengẽ wã, yaa rɩla beedã sẽn lebg n sigd b zugu. La maa tõnd mengã miame tɩ pa silmii buudã fãa n bɩ a pʋgẽ ye. La bãmb me sã n tara moyen n tar yel-kãngã tɩɩm bɩ b lebg n dɩk recherche n na yɩ la bãmb me tõog n welg ne bɛɛbã, tõog n détail tɩ tõnd me bãng rẽnna, parce que yaa bãmb sẽn tõdg détail bala tõnd sẽn yet tɩ silmii buudã fãa. La ãmba mam me mengã miame, pa yet nebã fãa dɛ, mam mengã miame tɩ pa silmii fãa ye, a mengã miame tɩ pa silmii fãa ye. La yẽgrã yika bãmba nengẽ, yaa woto la tʋʋmda võore. Yãmb discours yãmb yeelame tɩ tʋʋmda saa. Tʋʋmda saa. Mam mengã wẽ nu-poaka yãmb yɩm tɩ ba kiba kɩka wẽ nu-poake. Yaa sɩda. Sũurã yɩ noogo yãmb yeelame tɩ tʋʋmda saabe. Tʋʋmda saabe. La tʋʋmda saabã ka no-noor bal wɛ, tʋʋm n tʋʋme tɩ yãmb yaool tɩ tʋʋmda saabe ka woto. Kogl yaa wãn n sõng yãmb tɩ bõ yaa jedisã wãna n yeela yãmb yãgs la yãmb dat n sʋka koa? Bon, sã yaa ne zĩ-kãngã, tõnd groupa waoogame solle Tibo, parce que sã solle yaa sol commune paasame bon, tõnd n be ba yaa Mali. Bon, tõnd wa segde tõnd yaa yiib yaa tɩ tãab wa jardin la rũndã tõnd yɩɩda kobsi a. La sã yaa ne mosã wã yẽ wa tõnd me b kʋ tõnd neba, parce que tõnd me tẽngã neb koabga la neba nii la yĩndaar n zũma yibeoogã silmii wa silmii n kʋ ra neb koabga la neba yopoe zaam yʋngã zũmã daar yʋngã. Tõnd tog n gɩda sore sora gɩdb wã bãmb nebã naas n pa neb teed zãnga la tõnd ned yembr n pa Yusuf gãneme zũmã daare la tõnd solga yĩnã soaba la d kell n maana daooga. Donc tõnd tẽngã ye tõnd yaoora commune ye yaa neb koabga la neba nii n tũ yel-kãngã sabab. Donc tõnd me yaa rẽnna la tõnd me sẽn tõog tɩ rɩ pʋgã. Bon, moasã f sã n ning 1 0 0 namba fo n tʋg n yaas n bala yita sʋka. La sã ne yãmba yaa wãn wãn la Burkina tõe n maan tɩ n paam zabr kãngã tɩ yɛla wa? Bon, sã ne yel-kãngã, sã ne tõndo rãenga yaa tẽngã kom-bãaneg reng n naag noore yiib n denga n dɩk b kom-fẽes la bu-bũmba fãa n teeg naamã rɩ moasã. Tõnd pa karem ye, tɩ pa karem tʋʋmdã, tɩ pa karem buuraoogo. B sã n kom-fẽes taaba n dɩk b kom-fẽesã fãa n teeg naamã, naamã sã n lebg yẽnda n karemba, a sã n karemba sakda tʋʋma tɩ d wʋm taaba. Mam me sẽn tõe woto. La yãmb tʋmda ne bioko Burkina soda bɩ est ce que? Sã yɩda mam tʋmda ne fãa, mam tʋmda ne Mali, n tʋmda ne Burkina. Sã ne Burkina wã, mam sẽn deng n tʋm ne neb ning rãengã détachement yembr wa n zĩnd solle, mon lieutenant Kouchama, commandant Youm Tao, bãmba groupe a yɩ rãengã tɩ mam tʋm neba. Bãmb ned yembr ne tõnd zoe n tũ taab n kẽ filio babga tɩ tõnd ned yembr tɩ pa be yẽ soab wa n solga we yibi. Bon, chef de guerre, Wẽnnaam maneg b reng taoore, monsieur Ali, bãmb la mam premier mam sẽn naag Burkina sodaasɛ n sɩng tʋʋma la m wat n get b lame la b lebgde woto. Yãmb tara? Voilà. Bõe la yãmb dat n tog tɩ sõsga sa? Bon, sã ne mam gom baasg sẽn be be, mam datame n bõos buudã fãa, pa silmiiga pa nin-sablga, dɩ naag taaba noorã yembre sũurã yembre n sak kũumã b d bayiirã yaase la d bas zoeesã tɩ zoeesã pa nafde. Burkin bila fo sã n zoe fo n kẽngã fãa fo Burkinda saame, parce que m yet rɩ wa yaa mam yaa bi-kɩdga, mam zĩnda mak yʋʋm piila yembre, mam doogã tara kilomɛtr rãmbã tãabo, kilomɛtr zɛɛrã tãabo noom yẽta kɩ woto la m basa rɩ la m lebga rɩkaar zaoor namba yaa bayiri bayiri pa lobgd ne kugre yaa tãn-dagre modg yẽ maan sẽn na maan la d na taab noor n baood bayira woto la mam gomde n na n bõos Burkina kom-bãaneg ne Mali. N pa welg buud, n pa welg kãsema, n pa welg nin-kẽema, n pa welg a fonctionnaire, n pa welg a commerçant, d naag taaba hal tɩ tãagd ka kaoodb ne d gom-gomdba, d naag taaba n baood bayira sã tɩ bayira me d naag taab n zab bayira zabra pa bugraoogã zãab yaa yella zabre tɩ bãng rẽnna fo yaa commerçant, fo yaa ka kaooda moyen nam n na n be be tɩ yãmb tõog n bãng rẽnna n sagd taaba tɩ yãmb me tõog n tar neba tɩ tat naama n tar neba tɩ kẽnd yãmb nin-kẽemb wã tɩ bãmb yaa manegdba pa bugraadã zãab yaa yenda. Nina zãada bug-raoogã n yaa noorã la sẽn zãada noorã soaba manegr yɩɩda sẽn zãada bug-raoogã. Rĩnga d pʋʋsda bayiirã fãa rĩngdbã doose d bõosã doose goamã pʋgẽ Burkina gillã fãa goamã pʋgẽ d tʋg n yõsga soab nengẽ d bõosda a soabã yaafa yʋng wã la wĩndga tɩ goamã a yaa sugr moogã f sã n foogã pa tõe n lebse rĩnga d bõosda buudã fãa yaafa. Wẽnnaam maand sugri.